Nijang karbiang long alo keroni southern range arlo along arondre pen ingnama jolong thengpi keplak amil kangpu pwa koi ki pia pot Bhola Ronghang pen pherangkya mai cho phaponsi ahok alamthe kachethan pon jengkha hi thiadung het kedo ai bia long pen Bhola Ronghang pherangkya thengno long kachethan pon ki nilinon pen le bangso thengpi amil kangpu gali ningkan isita soselo nili bangso mil kangpu ko lapen aronalo choklim si nili bangso mil kangpu pon chethan namlote aron choklim le tangte kupya potsi niliphan ha ki cheng pen department atum nangkelang ding nangla aronalo choklim potsi nilipiniar ni antala bangso mil pedopon bomlo lapen bangso mil ke nili methang amen pensi nili kangpu pon Kumade racharia songale aphan bangso mil amen pen agostini hi amen tame peklang ponlo bonta agostini hi ge thangnata nang kachirap du navi bangso mil alongki pusi Bhola Ronghang pen ningje pon jesemet pet non neliphan aron repin pensi ingnamajo thengpia mil kangpu pu koi nangkele rokta kiramtang ni phaing ko replier ni Forest Department along Achokomar Rotno Kiling pu amunitsi ajojir lopor konat ni pen thengpi wansi nili milalong bitekang koksi niliphan aron repen thengpi kanghu pu akoi nangki pisi non nili somila bangke nangkang haplo lasi nili mila bangke aronalo choklim pusi Bhola Ronghang pen chethan pon lapen labang pining renewal order lo renewal lagi tang mobil lah set naik pitching ningkan kan ala hello ho piningkan ikne lagi 2022 ningkan sang pilo ni lipat hala so ningkan men la pusono kisung nang citong tipin nang citong tipin lah mane pining cholang pining ta nilitum ala la forest department na ateng men sini kam claim boilo bong sitame nilitum han 6 month bagolo tipin nang pede job nilitum bangke department atoy ben si kam bang claim kredelo sitame kumane atoy ben nili phanang kilang e pen amasi hala sojo bang atum hormung thanam ko lo milo thanam ko aplikela so ni masi aro department sor bang tu philo ambar lason puni lida sok la chanok lo kosan sini ro dongkam mukam pen wiki be karbing long life